Jer jayday kvartiraǵa mirát etemiz. Birinshi etaj, tórt xana. Ájayıp dizayn, ájayıp atmosfera sizdi kútpekte. Zor, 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 kemshilik joq, kelesiz, jasay beresiz degen orınlardıń, kvartiralardıń biri boladı. 89,2 metr kvadrat, 420 million som, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Ájayıp, ájayıp, ájayıp. Layk basıp, qollap-quwatlap, doslarımızǵa, jaqınlarımızǵa jiberip qoyamız. 88 kodı menen 656 97 79 hám de 91 kodı menen 259 77 75 nomerlerine baylanısıw arqalı 23-kishi rayonnıń eń jaqsı, eń ájayıp kvartiralarınıń birine iyelik etiw máselesin kórip shıqsańız boladı. Birdiń 39-ı degen dom boladı. Usınday qolaylıqları menen qaldırıp ketetuǵın zatlar joq emes, bar eken. Onı da esapqa alasız. Demek, satıp alıw kerek, sóylesiw kerek, qaraw kerek. Bizden uzaqlaspań, keyingisinde kóriskenshe.